Animação apresenta em 2 episódios um pouco da história da dança na África e a sua colaboração para a dança popular brasileira. No primeiro programa, apresentamos o documentário Faces do Malawi, um país que conserva e repassa as suas tradições através da dança. No documentário, fica evidente que para o africano, a dança é muito mais do que arte. Ela é expressão e comunicação. Para munthu wakuvina ndipo wakondwa kukondwera muno muchali chithu nimutikawikira guliwo. Ingakhale kuti nsinamugwire dzanja, koma ngati mubwera pa khomo la Mmalawi munthu uja nkuti nkulowa mnyumba, dziwani kuti munthuyo wakulandirani bwino, ingakhale kuti sanakupetseni madzi, ingakhale kuti simnalowe naye mnyumba wake, ndikuti wakulandirani bwino. Opulika manyanda ni manyanda sono kuti wakwera mwa munthu. The Chewa people originally came from the Congo, the eastern part of the Congo. This was many, many, many centuries ago. At that time, they were part of a larger group which had migrated into the Congo from around the Sudan and Ethiopia area. So they migrated from about there into the Congo, and in the Congo basin, the population was very large of this original group. There were some problems of people at that time. Problems of wars, problems of disease, problems of governance. And so a group of people decided to migrate away from the Congo Basin. That group was what became the Chewa people. You know, in Malawi, we have over 35 tribes, different. But the lucky thing and the good thing is that we are all Bantus, you know? We all belong to Bantu. Chewa is the largest tribe in Malawi. Chichewa is very widely spoken. It is one of the 8 what they call transborder languages in Africa. It's not spoken by the Chewa people alone. It is like the lingua franca of most of Southern Africa. In Zambia, you can speak Chichewa. Many parts of Zimbabwe, you can speak Chichewa. In some parts of South Africa, you can also speak Chichewa. Some parts of southern Tanzania, you can speak Chichewa. And of course, Mozambique, particularly West Mozambique, it's Chichewa. So the language is one uniting factor, and it's quite highly developed as literature, grammar, etc. That is also another uniting factor. Ise wangoni tikaufuma ku South Africa, ku Swaziland, ndiko ise tikafuma. Pakufuma kula ise chifukwa cha nkhondo ya Chaka, ndimo tikizira kuno ku Malawi. Nkhondo ya Chaka Zulu. Nkhondo ikayambika chifukwa cha kukhumbana urara udindo. Ya so lekani ikambika nkhondo, lekani zwangendava wakafumako ku South Africa kwiza kuno ku Malawi, na ise tose tili wangoni tikachita join kwiza nayo kuno ku Malawi, pakuti sono kulije nkhondo. When we trace, we have different groups of people, but in Malawi, all these tribes, we are the Bantus, okay? So there's no any problem, we can live together. We have different languages, but the intonation is the same. Wangoni icho wakuchita panji icho wakutemwa kufuma kale na kale kufuma ku South Africa mpaka sono. Mungoni pali vinthu vitatu. 1, nyama. 2, mowa. 3, vanakazi. Chaumaliro ni gule wawo wa ingoma. Jambaniko. Chakudya ndichakutikondwesa chomene chifukwa chikusangalatsa thupi. Ni chikhalidwe chithu. Kwenda uliwe. Kwenda uli uko mukufumira. Ise tikupemphera. Tikupemphera mulenji. Tikupemphera muhanya. Ise kuno ndise vatumbuka. Tikutemwa kulima na vinyake mwanteura. Tikupemphera mulenji. Tikupemphera muhanya. Tikupemphera na mise. Chiuta wa musungeni. Ichi kutaka kuona mkati mumutima wane mkusangalala. Bwetu vinawali kumasuka. Sangarara. Kukondwa. Paivo vatiyekera vanyitu. So ndicho chifukwa vanyitu vatipokerera na kusangalala, ndicho chifukwa mwatisanga kuti tikuvina kusangalala katundu yura tayeya. Tayeya yura. Mutaviniranga mulashi kutikondwesa. Vanyitu muvakakhaliranga kale, so ise tikulondezganga wa. Napara vanhu vatorana tikuvina zowara nindena mutikushitira apa. Continue agora assistindo ao documentário Faces do Malawi. So lekani vakuva na mazuva wemi chifukwa nyengo yose vakwamba vachari vana vachoko mbwenu vakuchita vakula mbwe vakuvina. Malawi anzambiri ndikuti ndi talent yawo kuimba, komanso kuonjezera apo ndi ma practices. Timakhala ndi masiku amene timakumana ndi kumaphunzitsana kuimba. Kuimba kuti kubveke bwino, tipange izi, tipange izi, tipange izi. Through those practices amapezeka kuti aliyenseyo amapezeka kuti ndi good singer. Ngakhale tiwana itoto ndikuti tinayamba kale kuchita practice kuimba. In so doing, paupezeka kuti ndi pafupifupi Mmalawi aliyense amatha kuimba ndithu, amadziwa kuti mawu ndikatulutsa chonchi ndikuti adzamveka bwino, mawu ndikatulutsa chonchi sadzamveka bwino ndithudi. Tukuvina paratamwa mova tukuvina uyu guli vakuti urumba wa chisani chambotosya mbwenu vanthu vakukondwera. Chimbuza tikuchitira kuti vanyakhi ni matenda tikuza kamlizira ng'oma para warwara. Wakamba nikalinga nili mwana mchoko, vikamba kunipanga kumutima mutima yuti mbwene para vanizira ng'oma na vina chomene mbwe mtima yakhazikika. Sono tukuvinana mwanya tukutolera kubarabara bauvina para barwaraba ndivina tukutolera kubakweza kavinana mwanya usa muntu wavinana usiku. Vunipanganika mtupirana matenda ndiwonipwetekesha mukati muthupi. Kuvaziranga vakuyesa kukumbacha kwezi kuyesa kuvaziranga kumzimu kwawo vakurwaranga chomene mbwe nhenda zvawo kweni vakumaranga chomene cha vakuva kuti vakurutirirangako vakumaranga kumalira tuchakarawa vina mbwe vapepukako vaka vakumaliranga tusha. Ya kamsindikaya tikuvina kuti kuwa chikondwerero kuti kufuasa kuti somwa uno kuli chionesekero nthe mwangwizi vazungu vithu awa sono mtikulongolera pala kuti tivine kamsindikaya tuyika misi pasi mbwe tikuvinisa malunji. Chotipasa kuti tipange nthere chikuwa chikondwerero kuti sono kulika chihanya so tikakondwerere mbwe tipange kuti magulu. Kathupi kusanguruka. In our traditions, we have many ways which we use to convey messages to people. Some ways are like dances. Only dancing can tell you the culture. But the songs carry a lot of messages. When people are pounding maize, they have a lot of songs they do. When people are going for initiation rites, you know, like initiation, there are a lot of songs special for initiation. When there is funeral, there are a lot of songs for funeral. When there is commemoration ceremonies, remembrance of the dead, there are a lot of songs special for that. When there is wedding, there are a lot of songs special for weddings, you know. So when people are dancing, there are a lot of messages which are conveying to people. Dances, songs, music, traditional, what, they have a lot of messages to people. Songs are very, very important in our culture. Gule uja dzina lake ni Njerero, ndi gule amene amavinidwa ndi atsikana. Amene amachita perform gule amene uja ndi kuti ndi azimayi akuluakulu amene timawatcha anamkungwi. Akuluakulu ndithu azimayi amene amapanga gulu amene uja pa nthawi imene akupereka malangizo ofunikira kwa atsikana amene akukula kumene. Through message imeneyi imaperekedwa mnyimbo ndi gule amene tamalizira kukulangizani pamene atsikana akupita kukozekera kukakhala azimayi ukafika pa women stage. Yeah. Word Gule Wankulu means the great dance of the Chewa people. We have many dances, but this one is the great dance. It is called so because it's really not just a dance. It's an institution. Gule is a very complex phenomenon of the Chewa. It embodies their entire culture. It embodies their faith. What do they believe in terms of values? It's a lifestyle, and it's also an entry into the world of the ancestors. So that is the essence of Gule Wamkulu. While you are there, it is in a secluded place. Then there are various other dances that are part and parcel of the whole process. These dances have got moral and ethical teachings and religious significance. The most important part, which is very secrecy, is not to allow anybody to know that you are a human being. That's why even when the Gule Wamkulu is dancing, you see there is a scratch of dust, everything. This is to cover the footprints. They don't want to discover that you stepped on that, because otherwise they can see a footprint of a human being. So to avoid that, they even sweep so that you don't see the footprint. Gostaram do documentário? Na próxima semana, vamos falar sobre a influência da dança africana na cultura popular brasileira. Não vai perder! Até lá!